Nyob zoo os npawg Tsim Nuj, koj tuaj los? Tuaj hauj lwm dab tsi os? Nyob zoo mas npawg Tub, tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis mas COVID no los ces nyob li nyob xwb, tsis pom qab mus dab tsi li ces kuv tuaj yaum koj wb mus tham hluas nkauj rau pem lub zos Naj Poom pem no. Ob hnub ib mus cuav zos pem, pom lawv ob tug ntxhais zoo nkauj kawg os. Koj mus no ua kuv khub wb mus, laj laj nyob thiab hauj lwm los tsis muaj ua na. Ua los, mus los kuj mus xwb thiab, kuv los nyob xwb, hauj lwm kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Ob hnub no muaj phab nyaj ces tawm tsis laib qhov twg li, nyob xwb thiab ces laj laj nyob mus los kuj mus. Kuv mas pem tsis muaj hluas nkauj ne, tiam sis mas koj ho tuaj hais txog ib zaug lawm los ua koj khub mus, mus ib zaug mas. Yuav mus tam sim no los ib chim tsaus ntuj mam mus na? Ua li mas, ces koj npaj khoom, wb ho mus ntxov no thiab, tsam hluas nkauj ho pw lawm thiab ces wb mus ntxov no thiab tau nyob ntev os. Au npawg Tub, wb tuaj ib hnub no sab lawm thiab, los wb zaum ntawm no so ib pliag mam li mus. Ze ze pem lawm xwb ces wb so no ib pliag, kom lig zog wb mam li mus. Ua li mas npawg Tsim Nuj, koj ho sab thiab ces wb ho zaum ntawm ko so ib pliag, wb mam li mus los tau mas. Tam sim no los tseem ntxov thiab, ces ib pliag kom lig zog wb mam mus. Tam sim no hluas nkauj tseem tab tom da dej zom zaws, ntshe txaj muag thiab, zaum no ib pliag tso mas. Npawg Tsim Nuj, ib pliag wb mus txog pem no, koj mus tham tus lub npe hu ua Xis nyob lub zos ua ke thiab, tiam sis mas nws ho nyob sab hav sab tid. Koj mus txog tid no ces koj nug hais tias Xis lawv lub tsev nyob qhov twg, ces koj mus nrog Xis nyob na. Ho kuv tus nyob tim ntej no, tej zaum kuv nyob tim no lawm ib chim koj los no, ces wb mam li los tsev. Mus saib seb koj ho puas nyiam thiab. Ua li mas npawg Tsim Nuj, ces yog li ntawd ib pliag koj nyob tim no xwb los? Ua li, ib pliag wb ho yuav los mus tsev tsheej moo no, qhia kuv thiaj paub los lauj. Tsam kuv ho los ntxov neb ho tham tsis tau txaus thiab ne. Ib chim 10 moo ces koj los mas, 10 moo koj los ntawd ces wb mus xwb os. No nram tsev los deb thiab, tsam mus txog nrad ho lig thiab. Sab ces 10 moo xwb koj los wb mus. Os los, ua li ntawd mas, yog li ces ib chim kuv los no wb mam mus. Koj nyob sab tim no tham no ua tib zoo saib lauj. Xab maim no poj niam txhom txiv neej heev li, txhob lam ua dog dig ib chim. Tau poj niam kuv tsis tos neb na, tsaus ntuj lawm lauj. Ua li mas npawg Tsim Nuj, tso siab os, peb cov no tsis txhob ntshai os, tham zoo zoo xwb os, tsis poob siab li. Kav tsij mus no, ib chim los wb mam li mus tsev xwb os. Li ntawd wb mus, wb so ntev lawm thiab, tsam no yuav tsaus ntuj lawm. Wb mus, tsam hluas nkauj ho noj hmo ntxov hluas nkauj pw tsis li nyob lawm. Ua li mas npawg Tsim Nuj, wb so ntev thiab ces wb mus mas. Os, nyob zoo os, koj tuaj los? Los, los zaum tim no. Nyob zoo, koj nyob tsev xwb los? Tam sim no twb noj hmo tag los tsis tau? yuav tuaj nrog koj nyob hais lus ua si no, puas tau na los? Os, twb noj mov tag lawm thiab os. Tiam sis koj hais tias koj yuav tuaj nrog kuv nyob no ne, ces kuv twb tsis tau pw os. Los wb zaum tim no mam tham mas los. Los, ua li mas, yog li nrog kuv nyob thaj pem ua si yog. Os, nyob zoo os, koj tuaj los tus nus? Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Nyob zoo os tus muam, koj puas yog Maiv Xis ne los? Yog mas, es koj yuav tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Kuv yog Maiv Xis mas los. Nyob zoo os Maiv Xis, kuv lub npe hu ua Tub os. Twb yog hmo no xav hais tias tuaj nrog koj nyob no, koj puas khoom os? Yog koj khoom no, nrog kuv nyob sib tham ua si yog. Los, yog li leej twg qhia koj tuaj ntawm peb lub tsev no thiab os? Cas koj ho paub kuv? Nyob los tau kawg mas, tiam sis mas tag kis kuv yuav mus teb ntxov ntxov, tsam sab sab ces lwm hmo mam nyob yog, rau qhov hais tias twb lig lig lawm ne. Twb yog hais tias kuv muaj ib tug npawg, nws tuaj tham tau ib tug hluas nkauj hauv nej zos no, nws kom kuv ua nws khub tuaj, ces nws qhia kuv tuaj saib koj xwb os los. Yog tias koj tsis khoom no, tsis ua cas, lwm hmo mam nyob los tau mas, tsam tag kis koj mus teb sab sab koj.